Salam jo Barito lo. Nah, tu. Lah. Ya. Ikek, kanan ikek. Alah, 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 alah. Alah, alah, alah. Oh, betul, Ustaz. Boleh sama, kan, kanan, kanan, yo, bagi kita dari Malaysia, mah. Sampai di sana. Dah lah. Itulah, saya berhenti. Yo, yo, kosong, lah. Karena Tapi namo pesan macam ko nak kuturi lah tu, Tia. Oh, lah sampai di tangga Ustaz. Nah, buat deh. Itulah, saya berhenti. Yo, yo, kosong, lah. Karena capek namo pesan macam ko nak kuturi lah tu, Tia. Oh, lah sampai di tangga Ustaz. Nah, buat deh. Masalah janang, Ustaz. Iyo. Yo, lah kami agiah izin se, tong Barito mah, lah, lalu minta kuaso mah, Tia. Lah. Aman. Nah, itu biar, nah, itu pohon baru ni, kan. Terus kau lah, biar lah, tenang, ya. Yo. Paham sih, mah. Kita lah bari izin, mah, kita. Oi anak daro jo mama, jo marapulai. Bang, tu. Tu. Oh, tantang urang batanam kan, tu, maaf lah, lupo lah. Ah, lah sampai di Tuan tu. Saba Tuan itu mau kilo kurang tanam tu, Tuan, nak. Kalau sumando aja. Ama Tuan Pandito. Yo. Ah, teh lah mau kilo kurang batanam jo 100 kilo. Kau lah mangaranok lo bali banda, ama Tuan, nak. Kilo bana, kau lah picayo kami. Lah mudiak lah, Kuta. Mudiak lah, Kuta. Yo, Kuta. Ama Manti Kiti Malano. Oh, lalu je lah, Tuan. An kami bilang ka Manti Kiti Malano, singkek kasingkatannyo di kami sidang tambah tongkar jono. Makin itu lah tanta di ariban caliak jamu. Nan barupo nasi lamak basuduang aia nan muai. Ma, kalau duonyo ko nasi lamak, ko makan lagi, ya, minta minum, kiro sampai nak, nak, teh. Lah sampai dek Tuan Mangkuto Sutan. Nah, nah, teh. Oh, manuruik pasambahan dek Tuan Mangkuto Sutan tu, lah jalan rayo lantai batu, dak lamo pusako usang. Artinyo bana, lai bana dek Mangkuto Sutan. Tapi walaupun itu bana dek Tuan Mangkuto Sutan, dek bambarek sanggulang batu, tak bisa nak bawa dah. Urang aja mau tarik atas patah tu, Tuan. Iyo, betul lah, nah. Nah. Mondok kami satu dua. Bang, mau, Bang? Tarik. Oh, maaf, Tuan Mangkuto Sutan. Ah, sungguah Tuan Mangkuto Sutan surang nan kami imbau, lahianyo bakeh basamo, alek kami nan duduak sarato niniak mamak, baik kondang lapan suku. Indak ka diimbau ciek-ciek, indak ka dibilang nyato-nyato. Tapi nan pituah dek Mangkuto Sutan, dek nasi lamak lah mudiak, aia saragok lah talatak. Nak sanang ati kami, nak sajuak dalam kiro-kiro, aia minum nasi lamak, makan gitu nah, Tuan Sutan. Bana, Tuan. Yo, kiro lah itu bana, Tuan Sutan, bari pangka, Tuan Sutan. Oh, cubo pangalaman panjang, Tuan. Gila dia. Lah. Kok yo nan maki udah? Iyo, mantap. Iyo. Malam kaduo yo mama, malam-malam bajapuik jo. mamak, jo anak daro. Iya, malam kaduo jo mamak, malam. Tulus tek mah. Turun. Malam-malam bajapuik jo sayang, oi anak daro jo mamak, jo marapulai. Marapulai tibo mamak, jo anak daro. Iya. Jatuah sawo lah, jatuah tanah. Biriang jo rokok sabatang kali, Tuan Sutan. Agak-agak enak pin teh. Insyaallah, lai lah sampai kuliah. Ma, Tuan teh. Oh, lalu lah. Singkek ka dalam, artinyo, ado je ketian, lai, lai, tiap tantang janang kami karajo, man, tiap. Iyo, entah iyo karilan ka cako, man, teh. Lah sampai yo, Tuan Sutan. Nah, nah, teh. Jamuan ka nang masih yo kaka, man, Tuan Sutan. Iyo, tu, teh, tiap. Yo kaka lah, Tuan Sutan. Tu lah bausaho, man, teh. Wah, teh. Ko nan pulai ya, bagi izin se untuak tanah. Iyo, nyo ka sakolah bisuak ah. Lagi lah buku aja surang eh. Lagi pisang tu lah. Pisang, iyo. Nah. Ari pisang duo sakali, teh. Iyo. Nah, Tuan. Buka, buka, Tuan. Oh, sudah. Iyo, Mak Mantri. Mitan. Anu kan lah, mitan terus lah. Bagi cik sorang ni, apa cik, ibu cik lah. Lah, belum, belum, mah. Tengah dah keluar lah. Pergi apa, ibu cik mah. Kecil lah. Kecilnya. Apa, apa? Ha. Oh, tu mesti sampai nan tuo. Bari maaf, Mak. Samo, Tuan. Mas Mondo kami sadonyo tu, mungkin dah kalah, lebih tahu dah apa tu. Hati-hati. Bang, bari maaf, Bang. Oma Tuan Mangkuto Sutan. Sungguah pun Tuan Mangkuto Sutan sorang nan kami imbau, tampek basamo jolah kami mintak maaf. Dek baju itam gadang langan, langan tasensiang bukan dek berang. Yo dek berang angeknyo nak dingin, aratinyo nak maapuih miang di dalam kampuang, aratinyo nan bungkuak sarueh. Dek siba batimba baliak, bakilek manjadi mantang, tatutuik jaitan pangkalangan, mambayang sagalo cahayo, leba ndak dapek diukua, panjang ndak dapek dibidai. Babua lai indak babuku, mauleh lai indak bakasan. Artinyo batang sawo bantuak tungku, batangnyo limpasan padi basisiak jo ilalang, sarik indak baguno lai. Babua ko ndak babuku, bauleh ko ndak bakasan, budi ko nampak di urang, iduik nan indak baguno lai. Tapi dek limbak dek pado itu, tantang sanak panakan kami, urang ketek jo urang gadang, gadang tabao dek dagiang, tinggi tabao dek rueh. Aratinyo bana, pancalian baru sainggo bayang-bayang, kok kamudiak iyo sarantak galah, sakali iyo sarangkuah dayuang. Sentiang dibilai kurang ditukuak, kurang ko elok, atau ko elok. Tapi baa nan bako itu, baliau bukan lado sambarang lado, lado tumbuah dalam samak. Sumando bukan urang sumando, iyo ka janji niniak mamak, ka maukua jo jangko, kusuik ka manyalasaian, karuah ka manjanian, jauah ka maimbau, dakek ka mananti, bitu dek urang sumando, niat ati kami, lai ko lah batarimo dek Tuan Mangkuto Sutan. Lah ka sampai dek Manti Katik Nano. Bilanglah Tuan Mangkuto Sutan. Kan jadi kabanaran dek Manti Katik Nano tadi tantang diri si marapulai. Mako tinggi iyo lah tinggi, kok gadang iyo lah gadang, kok tinggi tabao dek duit, kok gadang tabao dek dagiang. Maka singkek pandapek urang pancalian sainggo puncak iduang. Iyo. Mako untuangnyo bak padi salibu urek bagantuang ka jarami nan kian tinggi nan gariki tu. Kalabiahannyo dek Manti tadi. Singkeknyo kasingkatannyo. Iti sakupang, duo kupang labiah pambali giriang-giriang, ka mudiak bao ka, ka ilia bao sairiang. Kini tu, ka putuik samo mandaki, manurun samo ka lurah, di bawah tagak samo tinggi, di bawah manurun samo randah. Kan bitu bana tadi. Sinan bana. Baa dek kami, tantang buah kabanaran Manti tadi tu, nan satitiak tak ilang, nan sabarih tak lupo. Ka ganti niniak mamak mah, kok elok ratak tangannyo. Untuak ka pangarek mah, Manti kok elok ratak lidah di bawah. Mamusuik panyalasaian mah, Manti. Sampai Tuan Mangkuto Sutan. Nah, nah, Manti. Itulah kato kandak kami mana, mah, Tuan. Tapi di limbak lo pado itu, Mangkuto Sutan, nan nak sairiang lo balam jo barabah, barabah tabang malam mandi, tabang nak lalu ka biluka, nak sairiang salam jo sambah, sambah pulang salam kambali, karajo nan bapokok, silang nan bapaka, tantang sanak panakan kami, gambang kami ambiak untuak kami bao, artinyo bana, tantang baliau lah manaruik adat istiadat di dalam Minangkabau, dek warih kito jawek, dek pusako kito tarimo, dek batuang batingkek naiak, manusia batingkek turun. Batuang batingkek naiak maninggakan rueh dengan buku, ka ganti cupak jo gantang, ka ganti barih jo balabeh, ka ganti sukatan jo naraco, artinyo ka mambao ukua jo jangka. Dek manusia batingkek turun maninggakan angku sagalo datuak, tuan sagalo alim, manti sarato dubalang, ketek sarato gadang, sarato tuo nan mudo, sarato ibu dengan bapo, sarato bundo kanduang. Artinyo baliau ibarat alah dibarih makan paek, alah maratuak manjariau, aratinyo lai dikasau lakek atok, tantang sanak panakan kami, lai bak sawah bapimatang, bak utan nan batalak. Dek pancaringek tumbuah di halaman, diambiak urang ka ambalau, ketek banamo gadang bagala, baitu adat di Minangkabau. Saputangan basagi ampek, salusin 12 alai, jan kami salah jo siasek, nan iyo iko gala barapulai. Namo ketek baliau banamo Muhammad Albar, bagala Banaro Sati, dicabik laweh di imbauan, dilabuah di musala atau di musajik, atau di gagang rami. Dek kami niat di ati, baitu mah kato Sutan. Iyo tarimo, Sutan. Lah ka sampai dek Manti Katik Malano. Bilanglah, Sutan. Nan jadi buah kabanaran dek Manti tadi tantang diri si marapulai, ma paja ketek nan jolong gadang, namo e kok ketek di baduang kain lah gadang, tantu di baduang adat. Bana. Ma kok ketek diagiah bapak namo, di gadang diagiah mamak gala. Yo. Ma gala namo ketek baliau Muhammad Akbar. Yo. Nan bagala Bandaro Sati. Yo. Mintak dicabik laweh di lebang, di kambang leba, dibawa ka labuah nan golong, pasa nan rami, kan itu bana. Sinan bana. Tapi dek ambo, dek kato surang ka ambo bulati, kato samo tarik atau iyo, ma Manti. Ambo tarik atau iyo, lai ka baa ko lah ko Manti ah. Olah sampai dek Tuan Kuto Sutan. Alah, Manti. Dek karano kito duduak tuo dengan mudo, sarato niniak dengan mamak nan gadang basuah di dalam nagari. Aratinyo dibawa kato nan baiyo rundiang sapatah, itulah manuruik adat dalam Minang. Kalau bawalah Kuto Sutan. Oh, sabar, Manti, tak tahu, Manti. Iyo, itu, Sutan. Iyo, mano? Namo ketek baliau Muhammad Akbar, Akbar. Umur sanak. Nah, nah. Ama Manti Katik Malano. Oh, lalu je lah Tuan Mangkuto Sutan. A nan jadi buah kabanaran dek Manti tadi, dek ambo urang nan capek kaki, nan ringan tangan, namo e ma Manti, ka bukik lambo daki, ka lurah lambo turuni, namo e Manti. Tantang diri si marapulai. Yo. Ma namo ketek baliau Muhammad Akbar. Yo. Nan bagala Bandaro Sati, mintak dicabik laweh di kambang leba, dibawa ka labuah nan golong, pasa nan rami, ma Manti. Yo. Ah, iyo, singkek lo ka jawab sikonyo, Manti. Iyo, dibalai-balai mujundainyo ndak, ma Manti ah. Olah sampai dek Mangkuto Sutan. Lah, lah, Manti. Iyolah Mangkuto Sutan tarimo jo ati nan suci, muko nan janiah, jo niniak mamak kito nan duduak, paik pun nan tuo di dalam suku Piliang. Artinyo lah kandak lah buliah, pintak nan balaku. Itulah pasanan ayam ka juaro, Mangkuto Sutan. Ah, iyo, itu memang, Manti. Manyabuik dati, Mangkuto Sutan, ah. Lalu nyo, Manti. Kita. Baik-baik lah, kah? Oh, Manti Mangkuto Sutan. Yo, lalu. Dah. Ya. Mangkuto Sutan. Oh, Mamak Manti tadi lo. Yo. Ayo, Mamak. Sama-sama. Mantari. Ya. Oh, ma Tuan Manti, oh, Tuan Mangkuto Sutan. Yo. Sungguah juo Tuan Mangkuto Sutan sorang nan kami imbau, tampek basamo juo kami alah mintak maaf. Siriah pun alah, pinang pun alah. Gambia jo sadah, tambakau pun alah pulo. Kasih pun alah, sayang pun alah. Di sinan salam koknyo salasai. Dek kami, dek silang, dek si alek jamu, dek diama nan alah pacah, di mukasuik nan alah sampai, cinto di ati nan alah putuih. Tinggalah mamak jo ati nan suko, kami yo ka barangkek babaliak ka tampek nan samulo. Aratinyo, kok ado salah jo gawa kami, si adiak kakak nan lapan suku, kok duduak indak pado tampek e, kok minum indak bakatantuan, kok galeh pun jo lah kumuah, kok piriang pun alah kotor. Aratinyo, lapeh lo lah kami jo ati nan suci, nak sampai kami ka tampek samulo, dak kurang satu pun. Itu pasambahan kami nyo, Tuan Sutan. Lah ka sampai dah, Ante. Lah, bilanglah, Sutan. Saba, Ante, tak kato, Ante, mau tak latan bari jo balabeh, Ante. Iyo, batua, Sutan. Batua, batua, Piliang. Iyo, batua, Sutan. Baliak dulu, Tuan, ah. Tuan, maaf, namo kito mah, Tuan. Oh, dibari Kuto tu, awak mintak lo kakadilan, Kuto. Awak mintak lo kakadilan, Tuan. Yo, sinan guna, Kuto. Yo, Mamantai. Di ma Uki Mudo? Yo, Mamantai. Uki Sutan. Yo, samo do Kuto. Di ma Uki? Yo. Uki Sutan. Yo. Di ma Manti Mudo Sutan? Yo. Di ma Uki? Samo-samo, Sutan. Yo. Di ma Uki? Sandor ni. Ma Manti Katik Malano. Oh, lalu je lah, Tuan. Nan jadi buah kabanaran, kok tinggi bukik lambo daki, kok dalam lurah lambo turuni, tantang buah kabanaran Manti tadi. Nan jadi buah kabanaran dek Manti tadi, dek mukasuik nan lah sampai, dek ama nan lah pacah. Bana. Kini tu iyo nak baliak ka tampek samulo. Rila jo maaf ka dimintak, kan itu bana tadi. Sinan bana. Ba dek ambo kato sorang lah ambo bulati, kato samo lah ditarik kato baliau, ma Manti kok rila si jamu lai babaring. Tapi samantang pun baitu, dek kami silang nan bapangka karajo nan bapokok, Manti. Supayo dek mukasuik mangkonyo nak sampai, dek ama mangkonyo nak pacah, kon tantang nan sabuah gayo ka babawah lah mamintak. Itu limbak daripado itu, ma Manti. Makno lai dek kami silang nan bapangka karajo nan bapokok, ma Manti, ah. Kok duduak indak pado tampek ni, kok minum kurang sajuak, dikato sajuak, kok. Oh, kami mintak lo karila banyak-banyak, ma Manti. Lah sampai di Tuan Mangkuto Sutan. Dah lah, Manti. Oh, manuruik pasambahan Tuan Mangkuto Sutan, itulah salangkok balok lah dalam kasadonyo Mangkuto Sutan. Dari alif lah sampai ya lah sampai tamat, artinyo bana, indak ado sasek di bawah tantang kami, siapa pun silang pangka. Yo. Tapi dek kami, dek Mangkuto Sutan, nak di ama, nak pacah, tarimo kasih, nak sampai, nak di muko, oh, itu nah, Mangkuto Sutan. Bana, Manti. Tapi walaupun itu bana, Mangkuto Sutan, dek kami lai pado manantu, tadi kami lai patah-patah tu, Tuan. Tu, tu, Manti. Yo, Tan. Yo. Ente. Yo, boy, ente. Minum, Tan. Alah, yo, boy. Yo, ente. Yo, boy, boy. Yo, ente. Boy lah. Yo, boy. Oh, Tuan, Tuan, ente sudah lah. Yo. Boleh mau, Tuan? Yo, sama-sama. Oh, ma, Tuan Mangkuto Sutan. Yo. Iyo, sungguah iyo, Tuan Mangkuto Sutan surang nan kami imbau pasambahan ambo data baitu juo, walaupun ambo baitu juo. Indak ka disusun ciek-ciek, indak ka dibilang, indak ka disusun. Barati di ma nan wujud sajo sajo. Dek Mangkuto Sutan nan di muko, iyo di bawah, itu bana. Nan bana, Tan, Tan. Tapi kalau baitu bana, dek Mangkuto Sutan, lai sairiang balam barabah, lai tabang samo tabang, lai mandi samo mandi, itu bawah, Sutan. Lah ka sampai dah, Manti, Bilang lah. Jadi kabanaran Manti, ya, teh, nan bana-bana mah Manti. Atau kalau kaki ka dilangkah, cako kan mah Manti, lah baju nak ciek-ciek di kami ko, tadi lah licin, lah bak lantai kulik mah Manti, ah. Iyo, kalau gitu bana, dek Mangkuto Sutan, itu aman, Mangkuto Sutan, ah. Iyo, bawa Manti. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano duduk lo, bawa duduk, Manti. Iya. Ya. Ya, sumando duduk dulu aja. Makasih. Bara pulai buka sebentar ya. Dah. Ya. Kalau nak pandai dah. Ya. Oke. Dah kalau nak nampak, Bang. Bang. Bara pulai ya, Bang. Dah tadi. Ya, lah. Iyo, Mak. Iyo, iyo. Indak, indak. Baiklah. Bisuak. Jadi tugas sumando manjagoan. Manjagoan. Mambuka baju lu kini, ya. Buka baju. Jadi, udah siap dibuka Akbar bajunya? Ah, tu ndak satu-satu kami tu, kan. Main game kita. Mau dibuka, ya? Iko lah bukaan, ndak boleh buka sorang lah. Boleh buka sorang, nggak boleh itu. Ha. Kita bantu. Iya, diambil rekamannya. Seperti Mak Abel, Yeni, juga Tante semuanya. Saya bangga.